Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Zaangc zunh yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Ceix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Dienx taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuc diuc zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longx jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hnangv jiex wuov dauh Ziouv. Oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeiz mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Buangh hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, ceix daaih nyei mienh ziex duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie mangc buatc Tin-Hungh zeiv nyei ga'naaiv gengh nzueic. Ninh zeiv baamh mienh daaih maaih ninh ganh nyei fangx-zeiv. Ceng Tin-Hungh weic ninh zoux zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv mbuo horngh haic. Ceng Ziouv ninh gengh puix duqv ceng. Yie jangx taux Ziouv saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv baaix maaih mienh hnangv Ziouv, hiuv duqv nzengc yie. zuiz mbuo mauv laanh benx zuiz-mienh. Zaangc Diex bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cing-nzengc nyei Yesu Giduc daaih zuoqc zuiz-mienh, baamh mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv en, yie jangx taux Ziouv zaangc maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnamv yie zuiz-mienh, siev maengc weic yie. Hnamv naaiv gengh ziepc hnamv. Tin-Hungh hnamv baamh mienh, ninh zoux hnamv mienh nyei dorngx. Mbuo laanh zuqc hnamv laanh, weic mbuo zoux ninh nyei sai-gorx. Laengz zingh Tin-Hungh gengh korv-lienh, yie jangx taux meih saau maaih hingh en zingh, lorz maiv duqv maiv maaih mienh hnangv Ziouv, hnyouv ndaauv hnyouv longx bun mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih zeix yie cuotv daaih, yie kungx zoux zuiz dorngc meih. Meih daaih zuoqc yie nzuonx, bun yie benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv zeiz lungh ndiev mienh, Ziouv yaac zuoqc lungh ndiev nyei mienh. O Ziouv, njoux yie yaac zuoqc yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh heix. Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh zien hnangv meih. Kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun kaux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz dunx yunh baengh fingx, longx jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun namx hnyouv nyei mienh. Zoux nzung daauh doix deic nduov mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx daamh jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx nyei hingh jiex win-wangv, zoux ndaauv kaux dorngx yiem daauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Njoux Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaamv yie nyei zuiz yiem Ziouv nzangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangv hingh jiex mienh nzengc daaih nyei jaax. Meih bungx nqoi ndoh yie nyei zuiz-mienh. Ziouv, dongh zuov yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex hnyouv longx hnyouv ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv. Nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoqc haic nyei en, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Meih bun yie mbuo maaih qangx, maaih ziangh hoc yaac duqv yietc zungv juangc jienv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic weic Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo ganh se benx domh zuiz-mienh, Zaangc Diex, za'gengh mv puix duqv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Mv baac weic Ziouv Yesu, Zaangc Diex, zoux nyei gong nyei naaiv baamh gen, Zaangc Diex, za'gengh laengz zingh oc weic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Zaangc Diex. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu yietc daaih za'gengh zuqc dingh yiem ziepc nzaangc jaax, bun hnoi yaac panh nangh nzuonx daaih ziangh jienv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex, za'gengh maaih lamh hnamv haic, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zaangc nyei Tin-Hungh, Zaangc Diex, ziangh jienv nyei, yaac hnoi-hnoi Ziouv Tin-Hungh aac, za'gengh Ziouv nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv gunv jienv yie mbuo, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Dongh yie mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, gengh dor-ziec haic oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac jangx taux a'hnoi yie mbuo duqv mingh mangc naaiv Benjamin duqv dorh ninh sin se mingh zaangc, mv baac Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun donv taux yie mbuo maiv laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc jangx jienv gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, Yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen za'gengh dangh baav hnangv, Zaangc Diex. Za'gengh maiv maaih haaix nyungc, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, duqv dangh hnangv yie mbuo zungv zuqc mietc mingh hnangv mouc nor, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, dongh yie mbuo meix laanh maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih zoux nyungc-nyungc dongh yie mbuo haih zoux nyei, Zaangc Diex. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo meix laanh nyei hnyouv bun yie mbuo haih za'gengh longc nzengc qaqv, maaih qaqv nyei yaac juangc jienv za'gengh haih zoux ziangh yie mbuo nyei maengc, zoux nyungc-nyungc haih horpc Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc, Zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie yaac gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac, dongh yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv Cross Point jiu-baang, Zaangc Diex, duqv ziex ziepc hnyangx, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Meih yaac bun yie mbuo maaih kuv goux ba'gi yungh nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Yie hiuv duqv gorngv meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo yaac oix zuqc maaih goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih kuv goux ba'gi yungh Ziouv yiem naaiv Cross Point jiu-baang tengx yie mbuo, dorh meih Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie yaac jangx taux, yie hiuv duqv gorngv zoux naaiv laanh mienh nyei gong za'gengh aqc nyei, Zaangc Diex, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Tov meih ganh tengx qaqv tengx cong-mengh bun ninh mbuo, bun Pastor Torn caux Dorn Nyaam bun ninh mbuo hmuangv doic haih maaih qaqv nyei, yaac zoux Ziouv nyei gong, yaac mv gunv zuqc buangh haaix nyungc. Yie yaac hiuv duqv dingc meih nyei buoz maan jienv ninh mbuo nyei, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie laengz zingh haic oc. Gengh dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yaac tov meih ganh tengx jienv bun ninh mbuo jiu-baang doic yaac za'gengh haiz laanh hnamv laanh, yaac za'gengh haih zoux Ziouv nyei njang, haih ziux taux bun taux dongh mv gaengh hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo yaac haih duqv buatc taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei njang, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic oc. Gengh yie maanc sic dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, yie laengz zingh dor-ziec dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. So ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc jienv mingh oc. Ih hnoi benx wuov nqa'haav laai wuov oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc, Janx nyei waac gorngv I Am series. The book of John oc, maaih siec nzunc oc, Yesu gorngv I am, siec nzunc gorngv yie se oc. Liuz ih hnoi benx wuov part 7, I Am series oc, I am the vine. Yesu gorngv, yie se a'ngunc hmei. Hnangv naaic zoux haaix nyungc ninh dorh norm waac-fangx waac-meiv daaih gorngv taux ninh se a'ngunc hmei oc. Yesu gorngv, yie se a'ngunc hmei. Ging-Sou Yo^han Sou 15 zaang oc, zorqv mbuo koi jienv mingh nor duqv nyei. Mbuo koi jienv mingh nor, yie oix bun mbuo jangx taux dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei oc. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yesu gorngv oc, jiex daaih yiem Yo^han mv buonv sou, Yesu gorngv, yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie ganh se zoux yungz maengc nyanc hopv oc. Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc. Yesu gorngv, yie se njang ziux baamh gen. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc. Yesu gorngv, yie se laatc gaengh. Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc. Yesu gorngv, yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc. Yesu gorngv, yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc taux 26 yiemc. Liuz Yo^han Sou naaiv ninh gorngv fih hnangv nyei oc. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, Yesu gorngv, yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Liuz ih hnoi oc, benx da'cietv wuov nzunc, Yesu gorngv oc, yie se a'ngunc hmei. Oc, mbuo buatc taux Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc. Siec nzunc oc, mv deix siec nzunc Yo^han oc, yiem Yo^han mv buonv sou Yesu gorngv yie se naaic, mbuo zuqc mangc taux loz-ngaengc waac. Tin-Hungh gorngv yie se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Yesu gorngv yie se naaic biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn, dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv, dongh zeix, dongh zuoqc mbuo wuov dauh Ziouv. Naaic hnangv nor nyei maaih eix leiz hnangv nor. Liuz nor yiem naaiv Yo^han Sou 15 zaang 1 yiemc mingh taux 11 yiemc, mbuo doqc ndaauv deix yiem ninh context oc. Mbuo doqc ninh context nor faaux faaux njiec njiec wuov buoqv horngh nor mbuo bieqc hnyouv taux gorngv zoux haaix nyungc Yesu gorngv yie se a'ngunc hmei. Yo^han Sou 15 zaang 1 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh hnangv gorngv, Yesu gorngv, yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei-nquaah dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix diuh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc nqaai mingh, yaac zuqc nzaaux daaih dapv douz-nzauc buov guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv yie hnamv mienh nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo, hnangv yie ei jienv yie nyei Die nyei lingc zoux, ninh ziouc zanc-zanc hnamv yie. Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo, bun meih mbuo haih duqv yie nyei njien-youh yaac njien-youh taux daauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv meih se a'ngunc hmei. Meih ganh gorngv meih se a'ngunc hmei. Yie mbuo se a'ngunc nquaah, zoux ndeic nyei mienh, zoux huingx nyei mienh, ninh mbuo maaih a'ngunc nyei mienh nor, ninh mbuo gengh buatc fangx mengh nyei. Meih nyei waac gorngv haaix dauh ziangh jienv Ziouv, ziangh jienv meih, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Se gorngv yie mbuo ziangh biouv gitv nyei, meih aengx daav yie mbuo dueiv daaih bun yie mbuo aengx ziangh biouv jaa gitv. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo hnamv taux gorngv, Ziouv aac, se gorngv yie mbuo ziangh biouv nyei, yie mbuo fu zuqc daav yie mbuo dueiv orqc. Mv baac Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo gorngv, nzunc baav yie mbuo gan longx Ziouv nyei, mv baac Ziouv longc ziex nyungc daaih bun yie mbuo buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo aengx gauh haih bungx hnyouv Ziouv, gauh haih bangc kaux Ziouv, gauh haih sienx wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh. Se gorngv yie mbuo leih nqoi Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv yie mbuo gengh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Yie mbuo buatc duqv cing nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac zoux Ziouv nyei gong tong taux meih nyei bou ih hnoi, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun haiz nyei mienh duqv Ziouv nyei waac yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo ziangh jienv Ziouv, bangc kaux Ziouv, caux Ziouv juangc maengc ziangh. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ziangh biouv gitv. Baulo ninh mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang, ninh gorngv, se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, bun mienh maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih hnyouv cuonc nyei hnyouv. Mv daan hnangv, yaac maaih hnyouv haih gunv duqv ganh. Mv deix yietc zungv naaiv Singx Lingh ziangh nyei biouv. Wuov nzunc hnoi naaiv yie mbuo zaah gaax yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh maaih mv deix Singx Lingh ziangh nyei biouv nyei fai? Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Mv daan hnangv, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ndaangc Yesu orqc, context naaiv, ndaangc Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax orqc, ninh mbuox ninh gong-zoh mbuo, ninh gorngv, Yie se a'ngunc hmei. Ninh gorngv eix leiz aah, zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic se a'ngunc nquaah ziangh jienv ninh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Zien sienx nyei mienh aah, zuqc ziangh jienv ninh. Hnangv nzunc-nzunc Yesu gorngv orqc, Yie se, yiem Yo^han buonv sou naaic, ninh gorngv nyei naaic biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Ninh oix bun ninh nyei gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo hiuv duqv gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Ninh gorngv ninh, mv daan hnangv, ninh gorngv hnangv naaic nor, ninh nyei sai-gorx mbuo oix zuqc bangc ninh, oix zuqc ziangh jienv ninh. Ninh bun nyungc-nyungc naaiv eix leiz naaic, ninh zoux hmei wuov deix zoux nquaah naaic maaih eix leiz gorngv ninh naaic bun nyungc-nyungc maaih ziangh maengc, ninh naaic benx ziangh maengc nyei gorn eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Kungx Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh orqc, ninh haih hnangv nor gorngv. Cuotv liuz naaic, cuotv liuz Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh mv haih gorngv I am joux waac. Ninh se joux waac weic zuqc yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh orqc, Singx Diex gorngv ninh se. Yesu gorngv ninh se naaic bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh. Yesu se a'ngunc hmei, mbuo se a'ngunc nquaah. Mbuo oix zuqc ziangh jienv ninh eix leiz naaic hnangv nor nyei. A'ngunc hmei caux a'ngunc nquaah naaic, ninh nyei fangx naaic bun mbuo gorngv taux gorngv jiu tong nyei jauv. Hnangv yie gorngv, yie mv zoux ndeic nyei mienh, mv baac yie hiuv duqv gorngv hmei maac caux hmei nquaah naaic zuqc borqv jienv doic. Mv zeiz nor hmei nquaah naaic mv haih cuotv, mv maaih biouv haih cuotv naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, yie buatc taux gorngv fangx naaic bun cing gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Ziouv. Mbuo mv zeiz gorngv yietc hnoi daaih nzunc hnangv, mbuo zuqc bangc kaux Ziouv, oix zuqc bangc kaux Ziouv nyei waac zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo buatc cing gorngv nquaah haih ziangh biouv weic mbuo buatc lorqc weic hmei. Mv zeiz weic nquaah. Mbuo nyei maengc nor, haaix maaih haaix nyungc jaax-zinh fai haaix maaih haaix nyungc biouv cuotv daaih yiem mbuo maengc, maaih haaix nyungc longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv, weic Yesu hnangv. Mv zeiz weic mbuo ganh haih zoux nyei nyungc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv faix-fiuv sic yiem mbuo nyanc fai mbuo hopv zuov mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc, nquaah haih ziangh biouv naaic weic hmei, nquaah ganh naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Nquaah naaic zuqc zanc-zanc ziangh jienv hmei, kungx haih ziangh, mbuo ziangh jienv Ziouv naaic maaih lamh longc hnangv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo mv zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh, mv zanc-zanc ziangh jienv Ziouv, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, hnangv nor mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaiv mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv zeiz hnangv nor ziangh Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv mienh aav lamh nzuonx seix aqv, ninh mbuo mbuox meih nor, naaiv jienv haic nyei aqv. Yesu ninh aav lamh zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax oc, ninh aav lamh zuqc daic oc. Ninh gorngv nqa'haav laai jiex nzunc mbuo ninh gorngv ninh se haaix nyungc. Ninh haih gorngv ziex nyungc mv baac ninh gorngv ninh se a'ngunc hmei. Mbuo se nquaah. Mbuo zuqc ziangh jienv ninh. Mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux ninh. Nquaah oix zuqc zanc-zanc ziangh jienv hmei, kungx ziangh jienv Ziouv naaic cingx maaih lamh longc. Sienx Yesu mienh nyei maengc naaic zuqc hnangv naaiv. Zien nquaah zuqc ziangh jienv hmei, zien nquaah oix zuqc ziangh biouv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo mv haih sienx Yesu daaih mbuo mv ziangh biouv. Camv deix zoqc deix mbuo zuqc ziangh biouv nyei. Aav dangh mbuo mangc taux Singx Lingh biouv naaic haaix nyungc. Naaiv bun mbuo mangc taux weic Yesu zoux hmei oc, zien a'ngunc hmei, ziangh jienv ninh nyei mienh oix zuqc ziangh biouv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, gengh zuqc maaih mbiuv nyei oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu daaih naaic mv maaih mbiuv. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu daaih dongh loz nyungc naaic mv haih nyei aqv. Weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh yienc meih nyei maengc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu naaic, cing-nzengc nyei Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc naaic, mv haih gorngv mbuo nzuonx mingh loz nyei sic. Mv haih oc, weic zuqc cing-nzengc daaih Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc naaic. Hnangv nor mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi, da'yietv jiex nyungc, Yesu se a'ngunc hmei. Yesu ganh gorngv ninh se a'ngunc hmei. Naaiv benx waac-fangx oc, fai gorngv benx waac-beiv biux mengh gorngv taux nquaah naaic oix zuqc bangc hmei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic beiv taux nquaah nor, mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Yesu yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv naaic, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv mbuo tauv qiex nor. Bueix njormh mingh mbuo yaac zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv mbuo tauv qiex nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo haih hoqc duqv hnangv nor, nzunc nzunc mbuo haih tauv qiex naaic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei, mbuo jangx taux ninh zoux nyei gong nyei. Mbuo haih hnangv nor zanc-zanc ziux yiez fei fangv jienv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, janx nyei waac gorngv conscious nyei hnamv taux Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo zuqc hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh, duqv ziangh maengc naaic, fai gorngv duqv ziangh biouv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Kungx Yesu ganh haih zoux gorn, zoux hmei, zoux yungz maengc nyei gorn. Kungx ninh ganh hnangv oc, bun nquaah nyei mienh oc, haih bangc ninh nyei mienh haih duqv wuonv. Sorng mbuo mangc zien a'ngunc hmei caux zien a'ngunc nquaah, mbuo mangc mbuo niouv jienv cie jiex mbuo buatc oc, hmei gorn faix nyei, hmei nquaah ndaauv nyei mingh oc. Mbuo buatc taux, liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux, mv gunv gorngv gu'nguaaic ndongc haaix nzueic mv baac zorqv ga'ndiev mv wuonv oc, ndau mv yaauc, mv haih tengx duqv haaix nyungc. Ndau zuqc yaauc, ndau-touv zuqc yaauc, ninh nyei nquaah zuqc longx nyei, sorqv buonc mingh bun wuov ndaauv nyei deix nquaah haih duqv oc. Ziangh biouv gitv nyei nquaah naaiv biux mengh taux ziangh jienv Ziouv nyei mienh oc. Naaiv ziangh jienv Ziouv nyei mienh fai gorngv ziangh jienv hmei maac, duqv njoux nyei mienh naaiv, hnangv yie gorngv nor, oix zuqc ziangh biouv. Maaih mienh gorngv mbuo sienx Yesu daaih ziex laaic lauh hnangv wuov nor oc. Hnangv nor meih zuqc naaic gaax meih gengh sienx Yesu nyei fai? Naaiv mv zeiz yie gorngv oc, naaiv Yesu ganh gorngv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ziangh jienv ninh, mbuo zuqc ziangh biouv gitv. Se gorngv mbuo mv ziangh biouv nor, meih naaic gaax yie gengh sienx Yesu nyei fai? Mv maaih goiv yienc nyei maengc nor. Yesu gorngv oc, yie se zien a'ngunc hmei. Ninh mv zeiz gorngv yie se hmei oc, ninh gorngv yie se zien a'ngunc hmei. Yo^han Sou 15 zaang da'1 yiemc. Ninh se zien wuov dauh Ziouv nyei. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, lungh ndiev maaih ziex nyungc zienh, mv baac ninh zoux zien wuov dauh. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc ziex nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac ninh dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Naaiv mv siang oc. Zorqv mbuo doqc I^saa^yaa Sou da'5 zaang oc, gorngv jienv fih hnangv nyei, Zaangc Diex se goux huingx nyei mienh. Mbuo buatc taux ninh nyei sai-gorx mbuo caux sienx Yesu nyei mienh wuov deix naaic benx zoux nquaah nyei mienh oc. Nquaah ziangh jienv hmei mienh. Sienx Yesu mienh naaic zoux nquaah ziangh jienv nyei. Mv sienx wuov deix oc, mv ziangh biouv deix nquaah naaic dongh mv gaengh sienx wuov deix. Naaiv beiv taux naaic fangx naaic hnangv nor nyei, pou-tong nyei eix leiz naaic hnangv nor beiv taux bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor mbuo gorngv taux gorngv hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo zoux nquaah naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv hmei hnangv nor mi'aqv oc. Zien nquaah fai gorngv dongh zien ziangh jienv Ziouv nyei wuov deix naaic, ninh mbuo, mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor. Hmei naaic ninh yungz jienv oc. Hmei naaic yungz jienv nquaah. Hneiv naaic baeng buonx mingh tong taux nquaah. Liuz wuov nzunc hnoi bun nquaah cuotv dorh biouv ei jienv ninh ziangh hoc. Yie mv zoux jiex, yie mv zeiz zoux huingx nyei mienh. Yie yaac mv zuangx jiex a'ngunc orqc. Mv baac yie haiz mienh gorngv orqc, yie doqc taux liuz, yie doqc taux dongh ninh mbuo zuangx nyei mienh, doqc taux dongh wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo zuangx, ninh gorngv, mv nyungc ga'naaiv naaiv mv zeiz gorngv zuangx ih hnyangx duqv ih hnyangx longc, ninh mv bun ih hnyangx nyei biouv cuotv. Ninh gorngv ninh mbuo zuangx 3 hnyangx liuz, bun cuotv daaih 3 hnyangx liuz orqc, 4 hnyangx wuov hnyangx naaic ninh mbuo daav dueiv, corc mv gaengh duqv longc. Buatc cuotv daaih yaauc gorx nziemh maeng nyei, mv baac 4 hnyangx ninh mbuo daav liuz ninh mbuo dueiv nor orqc, wuov nzunc nor da'hmz wuov hnyangx cuotv daaih nor, biouv gengh yaauc gorx mv fungc aqv. Hnangv yie gorngv nor, yie mv zeiz zuangx a'ngunc nyei mienh, mv baac yie doqc taux ninh mbuo hnangv nor gorngv, 3 hnyangx naaic mv duqv nyungc longc, 4 hnyangx ninh mbuo gaatv liuz ninh mbuo dueiv, liuz da'hmz hnyangx se duqv gaengh zuangx siou. Yesu ninh gorngv, haaix dauh ziangh jienv yie, hnangv nquaah bangc hmei maac. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc bangc Yesu Giduc ziangh jienv orqc. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv caux Ziouv Yesu ziangh jienv nor, mbuo zungv mv hiuv duqv Ging-Sou gorngv taux gorngv hnangv hmei maac orqc. Mbuo buatc taux hmei nquaah bangc taux hmei maac. Naaic mbuo nyei eix leiz naaic yie daaih orqc, caux Yesu ziangh jienv. Mbuo nyei nzung naaic hnangv nor gorngv taux nquaah duqv ziangh maengc naaic yiem hmei daaih. Mbuo naaic maaih ziangh maengc naaic yiem Yesu daaih. Sienx Yesu mienh hnangv nor, nquaah duqv ziangh maengc naaic yiem hmei daaih, mbuo duqv ziangh maengc yiem Yesu daaih. Ziangh jienv Ziouv naaic maaih eix leiz orqc. Hnangv Yo^han Sou 15 zaang 10 gorngv, ziangh jienv Ziouv se ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, ziangh jienv Ziouv fai naaic maaih haaix nyungc eix leiz orqc? Eix leiz dongh naaiv aqv. Zoux nquaah nyei mienh mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Yesu ganh porv mengh nyei orqc. Se gorngv mbuo ziangh jienv yie nor, mbuo ei jienv nyei lingc zoux. Hnangv nor nor mbuo mangc gaax mbuo ei Ging-Sou nyei fai mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo ziangh jienv Ziouv hnangv nor orqc. Ziangh ei Ziouv nyei mienh naaic duqv lingh wuonh nyiemz hnangv nquaah ziangh jienv hmei maac duqv buonx yungz nor. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, ziouc haih ziangh biouv. Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc ziangh biouv se gorngv mbuo ziangh jienv ninh. Naaiv naaic Singx Lingh ziangh nyei biouv cuotv dangh mbuo mangc taux yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang gauh buatc muonc deix. Ziangh jienv Ziouv nyei mienh orqc, fai gorngv ziangh jienv Ziouv nyei nquaah fai orqc, fai gorngv nquaah ziangh jienv hmei maac naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc taux fai gorngv mbuo nyei yungz maengc naaic yiem Yesu daaih nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, yungz maengc nyei ga'naaiv, yungz nyei ga'naaiv naaic yiem Yesu daaih. Se gorngv mbuo mangc taux Yo^han Sou 15 zaang 4 yiemc, meih mbuo zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh, ninh ziouc ziangh jienv mbuo. Mbuo daaih nitv fatv ninh, ninh yaac ziouc mingh nitv fatv ninh mbuo. Tin-Hungh naaic mbuoqc horngh gorngv ninh zoux nyei naaic, Tin-Hungh naaic Janx nyei waac heuc sovereign. Nyungc-nyungc cuotv daaih naaic yiem ninh za'eix, ei ninh za'eix nzengc. Mv baac nyungc baav naaic ninh bun mbuo orqc maaih qangx haih ginv. Dongh dangh nyei gorngv naaiv nor mbuo bieqc hnyouv taux nor hnangv wuov mbuo buatc ndau cie-douz wuov, cie-douz yiem ndau dongh cie-hieqv wuov. Cie-hieqv naaic ninh maaih i diuh jauv orqc. Maaih i diuh jauv naaic mingh haaix ndau zaqc nyei. Mbuo funx gorngv maaih diuh jauv naaic Tin-Hungh baeng zaqc heuc mbuo mingh orqc, mv baac maaih diuh jauv Tin-Hungh bun mbuo ganh ginv gan jienv mingh. Nyungc naaiv cie naaic ninh hnangv nor zoux orqc, hnangv nor bun mbuo mangc taux nyungc baav naaic Tin-Hungh bun mbuo ginv daaih, mv gunv gorngv hnangv nor mv baac Tin-Hungh ginv bun mbuo ginv gorngv, meih daaih lorz yie, meih daaih sienx yie, ginv longc meih nzuih nyiemc. Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx hnangv nor zoux orqc. Naaiv mbuoqc horngh nyei. Yiem mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor ginv. Naaiv mbuo zuqc borqv jienv Tin-Hungh orqc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv ndiangx nquaah caux hmei naaiv, yie gorngv nor mv maaih haaix nyungc zuqc gorngv muonc nor mbuo gox baan naaic mbuo zuqc borqv jienv doic. Mv baac maaih deix naaic mbuo buatc ninh mbuo daaih gorpc wuov nyungc waac, daaih borqv doic mv baac borqv mv benx wuov orqc. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo daaih borqv jienv nor, buatc haaix jangx maeng nyei buatc haaix nor mv baac mv maaih haaix nyungc cuotv. Mv baac se gorngv zien borqv jienv nyungc naaic orqc, oix zuqc maaih biouv ziangh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hmei orqc, mbuo buatc taux oix zuqc borqv jienv doic, ziangh jienv Ziouv naaic oix zuqc bangc kaux ninh, nquaah naaic oix zuqc bangc nyei. Mbuo mienh waac naaic depend. Se gorngv mbuo mv bangc kaux nor mbuo mv haih. Mbuo naaic zanc-zanc zuqc bangc kaux Yesu yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnangv mbuo bangc kaux dauh qiex nor, yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh fai mbuo bangc kaux mbuo ganh orqc? Camv nyei naaic hnangv nor, mbuo nyei yietc nyungc domh zuiz yiem sienx Yesu mienh nyei maengc naaic mbuo bangc kaux mbuo ganh. Mbuo bangc kaux mbuo ganh cong-mengh, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic, mv baac mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc nyungc-nyungc orqc, da'hnangv nquaah nor, nyungc-nyungc nquaah zoux nyei naaic oix zuqc bangc taux hmei. Mbuo bangc kaux Yesu yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yesu njaaux nyei waac hnangv daav, ninh gorngv hnangv daav hmei nquaah dueiv nor. Ging-Sou nyei waac naaic daav hmei nyei. Ninh gorngv mbuo buatc ziangh biouv gitv ninh mbuo aengx daav orqc, mv baac daav naaic Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaic njaaux mbuo naaic hnangv daav dueiv nor. Yie se daaih gorngv zorqv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nor, mbuo gan longx Tin-Hungh nor, mbuo haiz ih hnoi Tin-Hungh waac orn mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo a'hnoi fai jiex daaih mbuo zoux zuiz nor, mbuo horpc zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac donv taux mbuo, nuqv taux mbuo, kuinx taux mbuo, gorngv taux mbuo. Mbuo horpc zuqc hnangv nor nyei. Yesu njaaux nyei waac, Ging-Sou nyei waac zuqc hnangv nor daav mbuo nyei dueiv, daav hmei nquaah nyei dueiv, liuc leiz bun mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc yaac maaih ziangh hoc naaic qiemx zuqc daav nyei. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc qiemx zuqc daav nyei oc, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac daav mbuo nyei dueiv, zorc mbuo nyei maengc. Zaangc Diex naaic hnangv haaix nor goux huingx nyei mienh? Ninh faix fim nyei oc. Yie mv zoux jiex huingx nyei mienh aac, mv baac yie doqc taux ninh mbuo zoux huingx mienh faix fim gorx. Nyungc baav ga'naaiv naaic meih gaatv mv horpc oc, gaatv liuz ninh zanc liemh dueiv daic jienv mingh. Mv baac meih zuqc faix fim nyei gaatv. Nyungc baav ga'naaiv naaic meih zuqc wuotv longx nyei. Mbuo buatc Zaangc Diex naaic ninh goux huingx longx nyei mienh. Ninh faix fim nyei daav a'ngunc dueiv bun gauh haih ziangh biouv. Yiem mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo mv duqv Tin-Hungh daav mbuo nyei maengc nor, mbuo mv haih ziangh biouv haaix gitv. Maaih deix mienh yiem mbuo hnyouv mbuo zueiz jienv mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo ziangh biouv nyei, zoux haaix nyungc mbuo zuqc daav mbuo dueiv oc, weic bun mbuo ziangh biouv gauh gitv deix. Yiem mbuo nyei maengc nor, nzunc baav naaic mbuo buatc taux sic mbuo buangh nyei naaic, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh. Zaangc Diex naaic ninh longc ziex nyungc. Mbuo buatc yiem wuov ginv lungh ndiev ninh longc ga'naaiv-laic oc, longc ga'naaiv-laic daav. Mv baac deix ga'naaiv-laic naaiv hnangv ndie-sai nor, ninh longc ga'naaiv-laic gaatv mbuo nyei ziex nyungc waaic nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Tin-Hungh naaic ninh longc ziex nyungc nyei daaih daav mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, bun mbuo gauh haih ziangh biouv gitv. Nzunc baav ninh longc kouv naanc. Kouv naanc oc se yietc nyungc Tin-Hungh longc daaih daav mbuo nyei maengc. Zaangc Diex hiuv duqv gorngv, you know, nyungc-nyungc bun mbuo nyei maengc naaic ninh oix bun mbuo duqv longx. Mv baac nzunc baav naaic bun mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc aqv, bun mbuo oc daav mbuo nyei maengc, bun mbuo haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Hnangv nyei maa mbuo nor, mbuo haiz taux ninh laengz zingh gorngv Tin-Hungh, o, Tin-Hungh bun ninh duqv siang-liepc zeiv daaih nor, daaih naaiv Tin-Hungh bun ninh maaih douc maengc ziangh jienv mingh wuov douc nor. Ca'dien mv faix fim oc, mv mangc longx nor, njiec zong ninh mbuo oc. Zong ninh mbuo cie naaic, zungv ca'dien haih ndortv maengc nyei nyungc. Yie gorngv yietc leiz naaiv, norm-norm ziangh hoc naaic, mbuo haih buangh zuqc mbuo nyei ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex nqaeqv jienv hnangv. Liuz nor mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh goux jienv mbuo, nzie jienv mbuo. Nzunc baav naaic mbuo haiz jang oc, kungx mbuo ganh. Yie sienx gorngv mbuo haiz jang, nzunc baav yiem mbuo maengc mbuo haiz kungx mbuo ganh zuqc daav mbuo nyei dueiv hnangv. Haaix jangx mienh mv buatc ninh mbuo zuqc daav haaix nyungc, mv buatc ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv baac zoux haaix nyungc mbuo kungx mbuo ganh zuqc daav mbuo nyei dueiv. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv hnangv nor nor, weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo ziangh biouv gitv, ninh cingx daaih daav mbuo nyei dueiv. Hnangv nor, mv gunv gorngv Tin-Hungh longc haaix nyungc oc, Tin-Hungh longc haaix nyungc daav mbuo nyei maengc oc, bun mbuo gauh ziangh biouv gitv. Se gorngv Tin-Hungh longc baengc nor, Tin-Hungh longc baengc bun mbuo butv daaih oc, liuz nor, mbuo buatc taux hnangv maaih deix mienh butv nyungc baengc daaih haih zorc mv longx nor, meih maaih mbu'ziex hlaax nyieqc ziangh nor, o, m'deix mbu'ziex hlaax nyieqc meih gengh ziangh duqv jienv, ziangh duqv jaaix gorngv fungc aqv. Mv baac mienh mv hnangv nor nor, ninh mbuo ziangh duqv ninh mbuo ziangh hoc zanc gorngv fungc aqv. Guangc ninh mbuo ziangh hoc camv gorx. Ging-Sou heuc ninh mbuo mv duqv guangc ninh mbuo ziangh hoc, mv baac ninh mbuo mv muangx ninh mbuo guangc ninh ziangh hoc nyei. Maaih deix baav oc, Tin-Hungh bun, mv daan gorngv bun mbuo maaih baengc fai oc, fai kouv naanc fai buangh zuqc sic fai ndortv ga'naaiv fai oc, ndortv zinh nyaanh fai, mv gunv gorngv cie zong zuqc njaih fai njaih zong zuqc cie fai oc, mv gunv biauv waaic fai cie waaic fai oc, mbuo zoux za'eix ndortv fai mbuo gox nyei nyaanh dongh mbuo siou nyaanh ndortv nzengc fai, mv deix zungv Tin-Hungh longc naaiv daav mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh zungv zuqc mienv zoux hoic, maaih deix mienh zuqc mienh zoux hoic. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc nzaic zingh hnangv Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh longc ziex nyungc daaih daav mbuo nyei maengc, daav mbuo nyei dueiv oc. Hnangv goux longx huingx nyei mienh longc ninh laic jiex nyei nzuqc mingh daav wuov hmei nquaah. Tin-Hungh longc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc daav mbuo nyei maengc daaih. Liuz nzunc baav naaic mbuo haiz gorngv mbuo buangh zuqc jiex daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buangh zuqc gengh maiv dorngx gorngv aqv oc. Mv baac Tin-Hungh longc deix sic daaih oc, daav mbuo nyei maengc weic benx bun mbuo benx dongh ih hnoi mbuo benx nyei mienh. Se gorngv mbuo mv duqv buangh jiex daaih nyei oc, mbuo mv hiuv duqv ih hnoi mbuo zuqc benx nyei mienh hnangv haaix nor. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor oc, yie haaix zanc laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih ga'naaiv nyanc. Mv baac yie zoqc nyei laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih nyaah nziux. Zuov taux nyaah mun da'fai baeng liuz nyaah nor, o, laengz zingh gorx oc, kungx nyanc hnaangx zuoqv i ziex hnoi liuz nor, buatc jai nyei ndaatv nor gengh haiz a'ngaatc gorngv fungc aqv oc. Nor buatc mbuo zoux daaih orv nor gengh haiz ngorc gorngv fungc aqv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih nyaah. Oc, yie gorngv nyei eix leiz mbuo bieqc hnyouv taux oc, nzunc baav naaic Tin-Hungh oix zuqc longc ziex nyungc daaih daav mbuo liuz bun mbuo zieqv duqv naaic. Yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo maaih zuqc haaix nyungc baengc, dongh naaiv gorngv zorc mv longx nyei baengc nor, mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic mv jienv mv jaaix bun mbuo nyungc loh. Jaaix naaic mbuo nyei hmuangv doic, jaaix naaic mbuo hnamv taux tin-dorngh nyei jauv, zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih daav mbuo nyei oc. Mbuo mv zuqc oix zuqc hnangv nor nyei. Maaih deix oix zuqc hnangv nor se daaih hoqc duqv, maaih deix mv zuqc hnangv nor yaac hoqc duqv nyei. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih daav mbuo nyei dueiv, ziex nyungc daaih zorc mbuo. Daav joux waac yie gorngv naaic mv benx muangx oc, mv baac daav naaic Janx-Gikc waac naaic benx fioux. Fioux aqv. Daav caux fioux naaic dongh wuov joux waac. Hnangv mbuo buatc haaix nyungc mv yaauc mbuo fioux liuz gauh yaauc deix. Haaix nyungc forqv mbuo fioux liuz gauh nzengc deix. Daaih dongh joux waac Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih fioux mbuo nyei maengc. Oc, mbuo nzunc baav mbuo mangc mv buatc mbuo nyei dorngx oc. Hnangv yie gorngv nor, yie gorngv mbuox mbuo maaih deix mbuo gorngv gengh daaih naaic hngongx naaic, hnangv naaic nyaiv duqv gorngv mbuox mienh oc. Yie naaic janx gorngv mbuox yie oc, zuqc nzaaux nyaah nor. Yie naaic yie gengh jorm hnyouv gauh nzaaux, yietc hnoi naaic zoqc zoqc biei nzunc nyaah nzaaux. Yie naaic yie nzaaux sin naaic nzaaux nzunc, cuotv daaih yie nzaaux nzunc, nongc i nyungc ga'naaiv nzaaux. Liuz bueix njormh nzaaux nzunc, yietc hnoi naaic yie nongc ga'naaiv corc nyei nyaah naaic biei biaa nzunc, nyei jorngx nyei haaix ndau baac yie maaih jienv corc nyaah biaav nzengc, mingh taux haaix ndau baac mv maaih haaix nyungc fapv nyei nyaah. Yie zoux duqv jienh gorx liuz mingh taux ndie-sai gorngv, O, meih naaic blatc nongc qaqv haic corc meih nyaah. Corc gorx meih nyaah jiex nzengc, meih nyaah orv zungv jiex nzengc aqv nor. Yie laaic duqv gorngv jaa corc jaa yaauc, jaa corc jaa hoic. Weic zuqc mv zuqc oc. Yie gorngv eix leiz nor, mv baac nzunc baav naaic mbuo yiem mbuo maengc hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo gorngv, mbuo, janx nyei waac gorngv mbuo mangc mv buatc aqv. Mbuo ganh m'zing maengh mingh mbuo mv buatc, zuov taux maaih dauh mienh gorngv naaic, yaac naaiv gengh zuqc nyei niaa. Mbuo mouz laanh mienh aqv, niouv cie, janx nyei waac heuc blind spot nor, mbuo hiuv duqv nyei saah? Niouv cie naaic mbuo nyei maengc naaic maaih nyungc oc. Niouv jienv cie naaic mbuo maaih yietc norm gingx naaiv, maaih i norm gingx nyei naaiv ga'hlen. Mv baac mbuo zuqc guinh daaih mbuo nyei hmien, weic zuqc maaih norm dorngx nor, mv gunv meih mangc gingx mv baac mangc mv buatc yiem ndaauv fatv gorn norm dorngx naaiv. Meih mv guinh meih nqorngv naaiv, dauh mienh mbaih jienv meih mv baac mangc mv buatc haih zong zuqc mienh nyei. Mbuo nyei maengc oc, maaih camv nyei yiem ndaauv fatv nyei mbuo mangc mv buatc. Mv baac oix zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo hnangv nor daav, qiemx zuqc Tin-Hungh waac tengx mbuo hnangv nor fioux dongh mbuo mangc mv buatc nyei dorngx, dongh Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo liuz mbuo sai zieqv duqv. Ih zanc hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mingh taux yietc ndorn nyei poux oc, maaiz nzaaux nyaah ga'naaiv fai ni, mingh Costco fai ni maaiz nzaaux nyaah ga'naaiv oc, yietc diuh yietc ndorn maaiz daaih corc oc, yaauc yaauc mv gunv daaih corc duqv duqv mi'aqv. Loz-hnoi mienh zungv maiv nyungc corc nongc buoz corc duqv duqv nyei nor. Mbuo ih zanc mbuo nongc, mbuo maaiz jaaix jiex ga'naaiv daaih corc mbuo nyaah mau nyei, mv zuqc corc hei hengv ban faaux ban njiec. Naaic corc nyaah naaic hnangv nor zoux. Zuov daaih duqv 50 hnyangx corc mv hiuv duqv hnangv nor corc nyaah oc. Tin-Hungh gorngv, aav, gengh mv haih ceng taux dongh haaix nyungc mbuo hiuv nyei. Yie gorngv mbuo bieqc hnyouv saah? Mbuo maaih deix mbuo mv baac hnangv nor duqv jiex, yie zuqc gox aqv, zorqv lamh nzuonx seix aqv, corc naaic mv hiuv duqv. Ih zanc kov hiuv duqv daaih hnangv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh njaaux yie. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv nyiemc daaih hnangv nor zieqv duqv orqc. Duqv 50 hnyangx mv baac zungv mv hiuv duqv hnangv nor corc nyaah. Kov hoqc duqv daaih hnangv nor corc duqv zuqc nyaah nor, gengh oix tiux zong njongc yaac nyei mv zoux orqc. Weic gengh da'naaiv hngongx nor. Yie gorngv mbuox mbuo naaic, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh longc ninh nyei waac, orqc, ziex nyungc sic daaih daav mbuo, daaih fioux mbuo nyei maengc. Maaih deix longc baengc, maaih deix longc kouv naanc, maaih deix longc ndortv nyei ga'naaiv, ndortv zinh nyaanh jauv. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic fai ni, mienv mienh ziex nyungc daaih hnangv nor zoux mbuo, daav mbuo nyei maengc. Yie jaa gox jienv mingh, yie jaa laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor daav orqc. Weic zuqc bun mbuo gauh zuangv Yesu. Ging-Sou naaiv ninh gorngv jienv mengh orqc, mbuo sienx Yesu mienh naaic, Tin-Hungh nyei mouz deic naaic bun mbuo zuangv ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc naaic, mbuo gauh zuangv Yesu orqc, zoux sic naaic hnangv nor. Nor maaih ziex nyungc mbuo zoux nyei mv zuangv, bun ninh daav mbuo. Bun ninh daav mbuo, bun ninh fioux mbuo, bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh. Naaic hnangv nor orqc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux nquaah nyei mienh, mbuo ziangh jienv Yesu zoux hmei nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv nor ziangh jienv Yesu, caux Yesu juangc maengc ziangh nor, maaih haaix nyungc mbiuv cuotv daaih? Yie bun i ziex nyungc mbiuv mbuo mangc. Ziangh jienv Ziouv nyei mienh nyei maengc orqc, benx goiv yienc nyei maengc. Da'yietv ziex nyungc mbiuv naaic, mbuo benx goiv yienc nyei mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, haaix dauh nyei maengc borqv jienv orqc, hmei, hmei orqc, mbuo mienh waac, hmei nquaah sienx Yesu mienh, hmei Yesu, hmei nquaah mbuo sienx Yesu mienh, borqv jienv ninh caux Yesu juangc maengc ziangh mienh. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh mienh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei, loz nyei, nyungc-nyungc jiex nzengc, mv zeiz nyungc baav. Nzunc baav zorqv mbuo buatc mbuo nyei loz-maengc mv jiex naaic, Mbuo naaic gaax mbuo gengh borqv jienv Yesu nyei fai? Mbuo gengh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fai? Mbuo gengh zuqc mangc gaax mbuo gengh borqv hnangv nor naaic maaih leiz gorngv mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo maaih siang-m'zing. Mbuo mangc nyei benx siang, maaih siang-m'normh, mbuo muangx nyei muangx siang ga'naaiv, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nzuih gorngv oc, mbuo gorngv daaih dongh haih ceix mienh kuh muangx nyei waac. Mbuo buatc mbuo maaih siang nyei hnangv nor nyei, siang-yungz jiex daaih mienh maaih hnangv nyei oc. Ziangh sin nor mv daan gu'nyuoz maaih siang-hnyouv hnangv, siang-hnamv hnangv oc, siang-normh, siang-m'zing, siang-buoz, siang-zaux. Mbuo mingh nyei dorngx yienc nzengc, mbuo zoux nyei sic yienc nzengc. Naaiv oc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Se gorngv mbuo zoux nquaah, mbuo ziangh jienv hmei, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ziangh jienv Ziouv, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, naaiv naaic yietc nyungc, da'yietv jiex nyungc mbiuv naaic hnangv nor. Mbuo ziangh dauh mienh buatc yienc nzengc. M'dauh mienh ninh mbuo zuqc zieqv duqv ninh oc. Bienh fangx zieqv duqv lorqc, ninh nyei maengc, ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx zieqv mv duqv mi'aqv. Sienx Yesu mienh hnangv nor zoux haaix nyungc? Ninh sienx Yesu mi'aqv. Da'nyeic nyungc oc, ziangh jienv Ziouv nyei mienh nyei maengc fai gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei maengc. Mv nyungc mienh nor maaih sienx fim oc, zieqv duqv ninh mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih za'eix, mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih zoux nyei, liuz ninh mbuo maaih sienx fim. Sienx fim mv joux waac naaiv mbuo mienh camv nyei ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc, ninh mbuo gorngv, Dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih maaih sienx fim, ninh haih sienx fim naaic ninh hnangv nor maaih oc. Sienx fim naaic hnangv nor, sienx fim nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh waac naaic hnangv nor. Meih mv haih maaih sienx fim se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Sienx fim naaic maaih zuqc sienx nyungc, maaih zuqc sienx Tin-Hungh waac, liuz meih bungx hnyouv Tin-Hungh waac, sienx fim dongh naaic. Cuotv liuz mbuo ziangh jienv Ziouv nyei maengc, cuotv liuz mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, cuotv liuz nquaah ziangh jienv hmei, mbuo mv haih maaih sienx fim, mbuo mv haih bungx hnyouv. Weic zuqc mbuo mv ziangh jienv Ziouv naaic, mbuo mv haih bungx hnyouv Ziouv aqv. Hnangv nor, maaih dien hnangv Ging-Sou ninh gorngv hnangv, mbuo buatc norqc zungv mv zuqc nzauh taux nyanc nyei jauv. Tin-Hungh goux jienv nyei, mv baac mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, haaix nyungc nzauh taux mbuo nyanc nyei jauv oc. Mbuo buatc nyei saah, ninh mv ziangh jienv ninh nyei Ziouv, mv caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu ninh goux longx nzengc saeng-kuv oc, mbuo ninh zeix mbuo daaih yiem ninh fangx zeiv ninh fungc mv goux longx. Da'faam nyungc oc, ziangh jienv Ziouv nyei nquaah fai gorngv ziangh jienv Ziouv fai gorngv nquaah ziangh jienv hmei nyei, oix zuqc simv nqoi zuiz. Oix zuqc simv nqoi zuiz naaiv da'faam nyungc mbiuv oc, bun mbuo mangc taux Singx Lingh ziangh biouv bun sienx nyei mienh naaic ninh mbuo simv nqoi zuiz nyei jauv. Haaix nyungc Ging-Sou nyei waac gorngv mengh nyei oc, taux zuiz naaic mbuo zuqc simv nqoi. Weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc cing cing-nzengc. Mbuo simv nqoi zuiz nyei mienh naaic camv nyei, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Gaa^laa^tie Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, gunv duqv ganh. Naaiv deix zungv oc leiz-latc mv haangh. Zorngv mbuo hnangv naaiv gorngv naaiv, naaiv Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mv baac zorngv mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo buatc naaiv Yesu nyei juoqc setv, Yesu nyei fiem-fingx. Yesu naaic, Yesu nyei juoqc setv, Yesu fiem-fingx naaic, Yesu bun mienh hnamv mienh. Yesu zoux hnamv mienh nyei gorn. Yesu bun mienh maaih njien-youh weic zuqc ninh zoux njien-youh nyei Ziouv. Yesu bun mienh maaih baengh orn weic zuqc mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv daaih. Mbuo buatc taux haaix dauh maaih noic jiex tengx Yesu oc, dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc ninh zungv daic weic mbuo. Tin-Hungh bun mbuo maaih noic, ninh maaih noic weic mbuo ziex nyungc. Mbuo buatc taux ninh dorh ziex nyungc waac-fangx daaih bun mbuo buatc cing oc, hnangv maa, hnangv jai nyei maa, hnangv goux huingx, dorh ziex nyungc waac-meiv waac-fangx daaih beiv taux gorngv ninh ndongc haaix maaih noic bun taux mbuo. Haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh jiex mbuo oc, Yesu Giduc, ninh buatc mienh mv sienx Tin-Hungh oc, ninh gorngv ninh korv-lienh haic ninh nyiemv. Mv deix mienh naaiv korv-lienh gorngv ninh mbuo hnangv jai nyei dorn mv maaih maa goux nor. Ninh korv-lienh ninh mbuo. Yietc zungv daaih juoqc setv oc, zoux longx nyei sic haaix dauh oc, kungx Yesu ganh dauh zoux kuv sic zanc-zanc. Ziepc zuoqv nyei hnyouv haaix dauh oc, nduqc dauh ziepc zuoqv jiex se Yesu Giduc. Mv gunv deix yietc zungv juoqc setv fiem-fingx oc, nuqv taux Yesu Giduc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo zuqc maaih naaiv deix Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mbuo mienh nyei waac gorngv, oix zuqc maaih naaiv deix juoqc setv fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv nor, mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic maaih haaix nyungc eix leiz aqv. Maaih eix leiz se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mv deix juoqc setv fiem-fingx naaic bun mbuo zuangv Yesu Giduc. Mbuo zuqc maaih naaiv deix juoqc setv fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo haih taux oc, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo buatc taux mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mangc gaax mv deix juoqc setv cuotv daaih nyei fai? Nyungc zeiv oc, mbuo maaih yie maaih dongh haaix nyungc sic. Hnangv nyei maa wuov nor, cie zong njaih, njaih zong cie, mv gunv mbuo hnangv naaiv gorngv baac, Mbuo gorngv oc, o, laengz zingh Ziouv yie mbuo longx nyei. Ninh mbuo fu'jueiv gorngv laengz zingh Ziouv mbuo longx nyei, hiev mv benx haaix nyungc. Tin-Hungh goux jienv mbuo longx haic aqv. Fai gorngv, aav, meih zaih deix maah! Meih mv duqv mingh ndaaih nziouv nor zungv longx meih niaa. Aengx zaih yietc buonc mv buatc meih niaa. Meih zong ninh mv zuqc daic loh. Mv zuqc maaih ndortv naaiv ndortv wuov, ga'naaiv jaaix naaiv jaaix wuov. Meih buatc gorngv nyei ganh nyungc nyei saah? M'deix gorngv ganh nyungc naaic weic zuqc ninh maaih i nyungc mienh oc. Maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh, bun Tin-Hungh gunv nyei mienh nor, ninh mbuo buatc sic ganh nyungc nyei. Mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc naaic. Mv baac hiuv duqv Tin-Hungh longx bun mbuo nyei, buangh zuqc naaic bun mbuo duqv longx. Nor mbuo mangc gaax Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo buangh zuqc naaiv hnangv nor bun yie mbuo duqv longx. Weic zuqc Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih bun hnamv ninh nyei mienh duqv longx. Hnangv nor mbuo mangc gaax naaiv hnangv nor duqv longx. So mbuo mv hiuv duqv ziex nyungc nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac mbuo haih bungx hnyouv Ziouv weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh. Ziangh jienv Ziouv, ziangh biouv gitv oc, yiem mbuo nyei maengc. Da'feix nyungc, ziangh Ziouv nyei mienh oix zuqc ziangh biouv gitv. Ziangh biouv naaic hnangv yie gorngv lorqc, gitv naaic mv fih hnangv oc. Yie gorngv mbuox mbuo naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ziangh biouv gitv. Mbuo zuqc maaih mv deix juoqc setv fiem-fingx zuangv Yesu, mv baac mv maaih laanh laanh mienh zuangv fih hnangv nzengc. Da'hnangv mbuo zoux wuov huingx nyei mienh oc, biouv gitv nyei mv baac gitv mv fih hnangv. Maaih deix naaic, maaih deix gauh gitv deix, maaih deix gauh mv gitv. Ziangh biouv mv fih hnangv, mv baac oix zuqc ziangh biouv nyei. Ziangh biouv nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux kuv sic. Zoux kuv sic mienh naaic, biux mengh taux yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc ziangh biouv, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. E^fe^so Sou 2 zaang 10 yiemc, Yaagorpc Sou 2 zaang 17 yiemc, Matv^tai Sou 7 zaang 16 taux 17 hnangv naaiv gorngv, meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo. Ndiangx njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv, mv longx njimv maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx maiv haih ziangh benx nyei biouv. Maaih leiz gorngv, se gorngv naaiv naaic Yesu gorngv nyei eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu zoux hmei, mbuo zoux nquaah. Se gorngv mbuo gorngv mbuo ziangh jienv Yesu mienh, mbuo ndongc haaix oix zuqc ziangh biouv. Yesu gorngv oc, naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv ziangh biouv nyei mienh naaic, mbuo mv zeiz ziangh jienv Yesu. Se gorngv mbuo mv ziangh Singx Lingh nyei biouv, mbuo mv maaih goiv yienc nyei maengc, mbuo mv simv nqoi zuiz, mbuo mv maaih heiv zien leiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc naaic gaax mbuo gengh benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh fai? Yie hnangv nor naaic camv nyei naaiv bueic zuqc bun mbuo zaah taux mbuo ganh sienx nyei. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor, mienh dorh mbuo sienx nor, guaix gorngv deix waac liuz gorngv mbuo sienx Yesu mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo longc nzuih nyiemc nyei, mv baac mbuo hnyouv mv sienx. Hnyouv sienx nor mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac. Sienx nyei mienh naaic zuqc ei aqv. Mbuo mv zeiz sienx taux, mbuo zuqc sienx kaux muangx waac. Sienx ei nyei mienh, zien sienx Yesu naaic hnangv nor. Ging-Sou mv daaih Yesu naaic hnangv nor. Yesu ninh gorngv nyei oc, meih mbuo zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux, ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo duqv hoqc taux oc, yiem norm series, Yesu gorngv, Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv. Mbuo jangx duqv naaic nyei oc. Jiez gorn ninh gorngv oc, bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic ngorc caux nqaatv, kungx Yesu ganh hnangv oc haih bun mbuo yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv, haih beuv. Haaix dauh bun mbuo ngorc nyei mienh haih beuv, kungx Yesu hnangv. Mbuo duqv hoqc taux gorngv Yesu se njang ziux baamh gen. Yiem Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc, bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic yiem hmuangx, kungx Yesu bun mbuo haih mangc duqv buatc dongh bun mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo duqv hoqc taux Yesu se laatc gaengh. Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc, bun cing gorngv kungx maaih nduqc dauh gaengh haih bieqc mingh taux tin-dorngh, bieqc mingh duqv njoux, kungx Yesu ganh haih njoux. Cuotv liuz Yesu nyei mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox yiem naaiv lungh ndiev bun mienh haih sienx duqv njoux. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih ziex nyungc ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo zaangc nqorngv-beu nyei mienh, ninh mbuo sienx taux Yesu nyei. Mv baac mv zeiz Ging-Sou daaih Yesu. Ninh mbuo m'nqorngv-njang nyei mienh, ninh mbuo sienx taux Yesu nyei, mv baac mv zeiz Ging-Sou dauh. Lungh ndiev dauh m'nqorngv-diemv nyei mienh orqc, ninh mbuo sienx Yesu nyei. Yesu benx yietc dauh zienh, ninh mbuo maaih 300 million zienh. Mv baac benx ninh mbuo yietc dauh zienh, ninh mbuo zaangc hnangv nor. Mv baac Ging-Sou daaih Yesu gorngv ninh se laatc gaengh. Cuotv liuz bieqc ninh wuov dauh gaengh, mv maaih ganh diuh jauv hepc wuov dauh gaengh mingh taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc horpc orn mbuo nyei hnyouv, bun cing gorngv Ziouv goux jienv mbuo jiex daaih. Mbuo nyei maengc hnangv nor, Ziouv goux jienv mbuo ih zanc. Ziouv yaac goux jienv mbuo mingh wuov hingv, nqa'haav hingv mingh wuov douc. Hnangv naaic orqc, ninh zoux mv zeiz gorngv goux ba'gi yungh, ninh goux longx nyei orqc, ba'gi yungh Ziouv. Ndaawitv Hungh ninh gorngv, Ziouv zoux goux ba'gi yungh Ziouv goux yie, yie ziouc mv caa haaix nyungc. Mv zeiz gorngv yie haaix nyungc yie oix longc yaac duqv nzengc, mv zeiz orqc. Yie mv caa dongh yie qiemx zuqc nyei, mv zeiz yie oix nyei. Maaih camv nyei mbuo oix nyei mv tengx duqv mbuo, mv baac mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh bun mbuo maaih gaux. Mbuo duqv hoqc taux Yesu se dongh bun mienh nangh daaih mbaih maengc ziangh wuov dauh. Yiem Yo^han Sou 11 zaang 25 mingh taux 26. Sienx Yesu nyei mienh ih zanc mbuo daic mingh nor orqc, ih zanc naaiv hoc mbuo daic mingh nor, mbuo nyei sin oix zuqc njiec ndau fai zuqc zangx jienv orqc. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv yiem. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang gorngv nor. Weic naaiv Yesu ninh gorngv orqc, ninh se bun mienh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh. Mbuo sienx Yesu mienh mv hoc cuotv mbuo qiex dangx orqc, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin, mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin hnangv. Mv baac nqa'haav orqc, Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh mbuo aengx gapv nzunc. Sienx Yesu mienh ih zanc sin daic, mv baac nqa'haav duqv nangh daaih. Mbuo sienx nyei fai orqc? Yesu naaic gaax, mbuo haiz taux a'hnoi, mbuo haiz taux mbuo sienx nyei fai? Sienx Yesu mienh, sienx Ging-Sou mienh hnangv nor orqc. Weic naaiv mbuo nyei sin mv zeiz gorngv daic liuz yietc liuz, mbuo zuqc liuc leiz longx nyei. Liuz Yesu ninh gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu nduqc dauh zien leiz, bun mbuo duqv ziangh maengc kungx nduqc dauh Yesu hnangv. Ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei, mbuo gorngv taux gorngv orqc, ninh se a'ngunc hei, heuc mbuo sienx Yesu mienh orqc, nyungc-nyungc ziangh maengc yiem ninh daaih. Ninh se benx ziangh maengc nyei gorn, mbuo zuqc borqv jienv ninh, mbuo zuqc bangc kaux ninh, mbuo zuqc ziangh jienv ninh zanc-zanc orqc. Mv maaih nduqc dangh hnangv gorngv haaix nyungc ga'naaiv baac meih pitv dangh liuz pitv guangc lauh deix nor orqc, ninh daic mi'aqv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc zanc-zanc nyei. Yesu se a'ngunc hei. Ninh se zien yungz maengc nyei gorn bun sienx Yesu nyei mienh. Mbuo se zoux nquaah bangc ninh. Maaih ziangh maengc yiem ninh daaih, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei yiem ninh daaih. Maaih haaix nyungc longx nyei orqc? Weic naaiv zorqv mbuo bieqc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo bieqc hnyouv taux gong Yaakopv gorngv orqc, ninh gorngv, Maaih haaix nyungc longx nyei mbuo duqv nyei mv zeiz yiem Zaangc Diex daaih? Mv maaih orqc. Nyungc-nyungc mbuo duqv longx nyei yiem Zaangc Diex daaih. Tin-Hungh longc ninh nyei waac daav mbuo nyei hnyouv, daav mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh orqc, weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc muangx Ging-Sou. Yie gorngv mbuox mbuo, ih ziex muonz yie bueix njormh daaih liuz, bueix njormh daaih liuz yie muangx doz orqc, ih zanc yie taux hungh douh mi'aqv orqc. So mv lauh, yie gorngv yietv taux hungh douh mingh mv lauh wuov douc nor, sung deix aqv. Yietv taux Singx Nzung Sou mingh wuov douc nor, gauh hungh hec mingh wuov douc aqv. Mv baac mbuo buatc taux mbuo zuqc bun Tin-Hungh waac zanc-zanc daav jienv mbuo. Hnangv nor mbuo zanc-zanc doqc Tin-Hungh waac, zanc-zanc muangx Tin-Hungh waac, zanc-zanc nzamc Tin-Hungh waac, zanc-zanc buih Tin-Hungh waac. Mbuo oix nor, yietc norm buoqc zaangc nor mbuo jangx yietc yiemc Ging-Sou. Mbuo mv zuqc jangx camv orqc, siec hnoi jangx yietc yiemc Ging-Sou. Mbuo daaih hnangv nor jangx orqc. Daaih dongh yiemc Ging-Sou buih mingh buih daaih siec hnoi nor mbuo guenx mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv zoux naaic nor, mbuo yietc liuz jangx mv duqv. Mbuo bangc jaa-sic hnangv. Mbuo gengh zuqc jangx Ziouv waac, zuqc dorh Ziouv waac daaih ziux yie fei fangv, dorh Ziouv waac daaih gengh zanc jienv mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei waac daaih njaaux mbuo, daav mbuo. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv Tin-Hungh longc ninh nyei waac daaih daav mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei maengc. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang da'3 yiemc, yie gorngv setv mueiz oc, ninh gorngv, Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei nquaah dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Hnyouv mv yienc nor, ndo jiex nyei dorngx mv yienc nor, mv maaih haaix nyungc haih yienc. Weic naaiv Tin-Hungh oix zuqc longc ninh nyei waac yienc dorh ndo jiex nyei yiem mbuo nyei maengc, yienc yiem hnyouv jiez gorn, yiem mbuo hnamv nyei jauv, yienc nyei jauv liuz, daanv joux waac fioux oc. Tin-Hungh jiez gorn fioux mbuo nyei hnyouv liuz oc, mbuo nyei hnyouv fioux cing-nzengc nor, mbuo se haih zoux cing-nzengc nyei maengc. Hnyouv mv cing-nzengc nor, mbuo mv haih gorngv cing-nzengc nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc mbuo gorngv naaic yiem hnyouv cuotv oc. Hnyouv mv cing-nzengc nor, mbuo mv haih gorngv. Weic naaiv Ging-Sou yiem Lomaa Sou ninh gorngv bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei hnyouv oc. Daanv joux waac se fioux joux waac, bun Tin-Hungh nyei waac fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Tin-Hungh nyei waac mv daan gorngv fioux mbuo nyei zoux zuiz nyei jauv, fioux mbuo nyei maengc oc. Maaih haaix norm dorngx dongh mbuo zoux nyei zuiz dongh maiv maaih haaix dauh hiuv, Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo ganh hiuv nyei oc. Maaih nyungc baav mbuo nduov gorngv mbuo ganh, mbuo zungv sienx dongh mbuo zoux naaiv benx zuiz, fai mbuo zoux zuiz naaic mbuo hiuv duqv ga'naaiv zuiz, mv baac mbuo jaiv jaiv gorngv sin lauh gorngv mbuo zungv fun naaic benx zuiz mi'aqv. Bun Tin-Hungh dorh ninh nyei waac dongh naaic daaih daav mbuo, fioux mbuo, pitv mbuo, gaatv mbuo. Hnangv yie gorngv nor, Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh maaih baengc. Mbuo lunx nyei mbuo maaih baengc, janx gorngv, O, meih maaih baengc yiem meih ndopv, yiem meih hmien nor, maaih nyungc baengc. Mv baac zuqc gaatv mv zeiz naaiv dangh deix baengc haih bieqc gu'nyuoz nyei. Mbuo gorngv, O, yie siou jienv oc. Yie mv sienx gorngv mbuo haaix dauh hnangv naaiv zoux. Mbuo gaatv mv daan gorngv gunv gaatv hnangv, zaah haaix norm dorngx gaatv nzengc. Sienx Yesu mienh hnangv nor, tov Ziouv oc, longc Ziouv nyei waac, tov Singx Lingh longc Ziouv waac zaah taux mbuo nyei hnyouv. Hnangv mbuo baaux nzung nor, hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, Ziouv aac, tov meih zaah yie mangc gaax nyei hnyouv maaih haaix nyungc orqv nyei sic liuz fioux yie. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac zaah mbuo gaatv ziex norm dorngx daaih, haaix nyungc horpc zuqc guangc nyei gaatv guangc nzengc. Liuz bun mbuo haih wangc siangx, bun mbuo mv maaih baengc, mv maaih zuiz morh linc mbuo. Tov Tin-Hungh nyei waac fioux mbuo nyei zuiz, fioux mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih ziangh biouv, gauh haih zuangv Yesu Giduc, gauh haih maaih juoqc setv fiem-fingx zuangv Yesu. Yie zungv mv hiuv duqv taux gorngv ih hnoi benx siang-hnyangx hnoi oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu daaih mbuo daaih ei jienv Janx zoux hnangv. Mv baac maaih deix mienh oc, mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, liuz yie buatc caux norm dorngx ninh mbuo gorngv, buatc nyei sieqv ninh fiev fienx daaih gorngv, Daaih, yie mingh buoqc zaangc liuz haiz hnaangx ndaang gorx, zueih jiex kaeqv nyei hnaangx, yiem wuov jiu-baang daaih ninh mbuo jiex hnyangx ninh mbuo zoux hnaangx nyanc mv bei nor. Yie daaih jangx zuqc oc. Mbuo nyei maengc naaiv mv zuqc gorngv yietc hnyangx zuqc siang deix siang deix oc. Yiem mbuo sienx Yesu daaih oc, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mbuo mv zuqc yietc hnyangx aengx hnamv nzunc gorngv mbuo zuqc siang deix, yietc hnyangx zuqc siang deix mv zeiz oc. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo benx siang-zeix daaih. Mbuo haih zoux se mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc nyunc Tin-Hungh bun ninh nyei waac fioux mbuo, gaatv mbuo, nzaaux mbuo, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Zaangc Diex, yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Haaix zanc dongh yie mingh pien Ziouv nyei waac fai mingh leih go Ziouv nor, Ziouv nyei waac gengh yietc mouv setv hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux nyei mbungv-fim mbungv-daux, nzopv taux nyei hnyouv nzengc. Doix jienv yie mbuo doqc m'nzunc Ging-Sou fai doqc m'hnoi Ging-Sou ziangh hoc doix zuqc zuqc naaic. Naaiv mv zeiz za'bouc, naaiv se Ziouv nyei lengc jeiv nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, ih ndorm yie mbuo nzuonx taux naaiv daaih mv zeiz za'bouc, lengc jeiv Ziouv bun yie mbuo nzuonx naaiv daaih haiz Ziouv nyei waac, njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv hnangv hmei nquaah oix zuqc bangc hmei, Zaangc Diex. Yie mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei oix zuqc bangc. Hnangv yie mbuo bangc tauv qiex, diemv-diemv qiex yie mbuo maaih naaic yiem Ziouv daaih, yie mbuo zuqc bangc Ziouv hnangv nor. Wuov nzunc hnoi yie mbuo haaix zanc tauv qiex bun yie mbuo jangx jienv Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc bangc ninh hnangv nor oc, Zaangc Diex. Nzunc baav yie mbuo mingh lauh deix guenx deix daaih yie mbuo la'kuqv mingh, gorngv yie mbuo hnangv nor bangc Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh bun yie mbuo jangx taux, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Ziouv ken nyei mouz laanh mienh nzuonx naaiv daaih gapv zunv daaih bun yie mbuo juangc jienv hnangv nor buoqc zaangc haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, bun ninh mbuo gengh haih ziangh biouv gitv, bun ninh mbuo nyei maengc haih zuangv Yesu Giduc camv faaux, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo mbuoqc Singx Lingh zoux gong. Haaix nyungc oix zuqc gaatv guangc, haaix nyungc pitv guangc, haaix nyungc zuqc daav, haaix nyungc zuqc fioux, Singx Lingh ganh zoux gong, bun ninh mbuo nyunc mbuoqc Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Naaiv sienx Yesu Giduc nyei mienh zoux nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc meih, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, mbuo gauh ziouc ziangh biouv gitv. Se gorngv meih mbuo leih koiv yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc gaaiv zuqc buoqc guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, ziouc bun mienh daaih zaangc Diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih koiv yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc gaaiv zuqc buoqc guangc mingh. O Singx Lingh yietc liouh hnangv naaiv, hnamv mienh yietc liouh baengh orn, maaih noic laanh korv-lienh laanh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, Ziouv nzuonx guangc nzengc yietc zungv za'beiv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo ziouc maaih nzuonx haaix nyungc, ziouc gaaiv zuqc buoqc guangc mingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.